Alhamdulillah. Beurangkat meunoe poh 6.30 u teumpat. Nyoe ka na di sekitaran putaran 7.30, berarti sijeuem, 1 jam nyoe. Nyan barang. Nyan barang. Nyan lah pasti. Memang langkrueng. Nah, pasti nyoe neuheun. Nah, neuheun kawé maté-maté. Nyan barang. Memang penting keyakinan, dek. Nyan barang. Nyoe keyakinan, na yakin, nyan barang. Gatai aneuk jaroe, oh, gatai bak gaki. Memang meutiet-tiet jih keudeh bak jaroe teuma. Cukup hék tu, watèe meutiet-tiet meunyuet-nyuet nyan gaki. Ya. Lheueh meutiet-tiet bak keudeh bak peunggatai bak aneuk aki, meutiet-tiet bak aneuk jaroe, meunyuet-nyuet lom bak ujong jaroe. Alhamdulillah. Nyoe rezeki nyoe. Lebih